Six. Nandihigayon mo ay kalisod o kakapoy, pero di na hinundan para tanan butang pero mina ay rason, tanan pud pwede rasulbaro, inhawag lalo, sige lang padayo. Kung kaya na ko, kaya ni mo, kaya kaayo. Pasinday umamas kaan na, pasinday umamas okay na, pasinday umamas kaya na. Okay lang mapildi, basta lang musulti, laban lang permi.